hostel of high pajak sini Rimika Majuli Bishal borokno taklai bisini te wisa admission readmission tini jeng khlaini phaikya kai school committee rokno belaikheno hambai mario je borokno porithani chubasu khlaimani bagai bongni fees rok sungno belaikheno borok concession khlaikya borok khoroktham kokno bansugui gai school committee je rang jungno concession rikha amno bade je eta jung tini ora amount rikha abo ajago jungno gobangma lukurokno chubasu khlaikya ajaga chini ani pini khoroksa khlayo Sajla Debbarma bobo jungno 5000 rang chubajak tebo tongo ani simnani khoroksa sebok khlane bobo 5000 oma hake sin logi tongo tebo sini das Sajwk Debbarma borok 5000 Dorendra Debbarma 5000 ama hake jotono sini Majuli Bishal te Rimika na hamjagui borok subalayo ama hake no sung social media nukjai hinfano sung manuk jago karon borok no chubanani bagai tebo lukurok jungno Kwrwi tongo gai ang asa kayo ani logio tebo Tripura ni Tripura sarok borok no subathani phayani hini karon borok ni logi bin buma bufa hisabe sung no tabuk borok no nai tongo te bin nana thagu song bo choliya samung khaimiya hani bagai bongni life ni total je nainani abu bebak sung barjana jak hani bagai sung social media phai sini bo pojate ki chahelangani bagai sung jotono koinani bagai se sung social media o manuk jago o jaga kunu rajniti othoba jaga kunu politics ni kunu naharmung kurei ang jefru o hostel of phai boroi malnya phai te borno kok rijak naina hini phai afru ang ani MLA sip no ang Agartala on ani nogo kabi phai ang o jaga ese MLA hisabe phai ang o jaga borok ni khoroksa ishorni naikol ja khaikese boni logi tawnani bagai phaibani ge je school committee rok sinda jiten songrok o jaga principal songrok jebabe subawi tongo belai khino bornobo hambai mario je omosukai subai tongmani bagai ge belai na hambai jara subana musumero borok subai mano khanaka kcharo koekjon borok robo phai borokni nogo subai thangoini tebo amchani lukurokbo subana ne bagai ready no tongo karon bongni hai rarest case khub kom